Theater ni final round, tini sabo kwrainai sabo kwraiya saimaya. Phiyaba Sarati Koloi hinkhe Tripura hasteo jotoni bwkhano kochomwi thangkha, sinijak thangkha norok Tipra Idol rwchapmung bai. Tini omo hai jorao nwng bomo hai gan tubui phaikha, bahai khe preparation rok khai phaikha, kisa sai khwna gra di. Puila no khulumkha Jorani News no, question swngmani bagwi hambai. Hinkhe chwng kaisa select ma khaio tei kaisa borok rwmani tongo. Hinkhe duet tongmani abo hinkhe to cancel wngkha. Hinkhe tini hinkhe to duita tubujak. Hinkhe ani mane ang choice khaimani hinkhe jori joriwi thangkha. Hinkhe sir chwng rwmani hinkhe teisa ma de malaino malaya. Hinkhe ang khe kisa hip hop rok rwchapna muchungmani no haiphano omo select wngkha ba. Sir chwngno kha nwng gan change khainani ba rwchapnani je nini tei kaisa kisa hit gan hai rok tiro sakha. Abo to sir chwngno je wngmani wngkha ang saliya, wngkha olo samani tabuk tei jora kwrwi kha hinwi sao ta, jora to kwrwi kha no. Abo already se music bai omo khlai paijak wngkha ba. Hwnkhe tini kaibwswk gan ma rwchapnai? Tini duita ma rwchapnai. Tam bai tam hinwi sakha na? Jori joriwi thangkha, teisa ma de malaino malaya. Abo sabo sabo rwchapmani gan? Tei kaisa hwnkhe to jori jori hwnkhe to chini Usha madam rwchabo. Hwnkhe teisa ma de malaino hwnkhe da Biswanath bai madam Surabhi. Bahai nwng ekdom thik thak tight khlaiwi practice khai phaikha? Abo kaham khe performance da khai mano? Ang chesta khlainai ta. Hwnkhe o kainwi rwchapmungo nini best, bobono nwng bisi chajak kha? Ang chajakmani hinkhe to teisa ma de malaino malaya. Biswanath ni gan. Abo koto sir chwng choose khai. Abo kisa tangnwi swk rwchap khwna gra di kisa. Teisa ma de malaino malaya, nwng bai nude nuklaino nuklaya. Obo kha tini hwnkhe folk rok kwrwi na? Tini folk kwrwi. Hwnkhe kaham kwrwngno ba kaham kheno performance khai di, nono all the best. Hambai. Bwslai mo phujak. Hinkhe norok ni sini laima rok tabuk taibo chwrapwi da thangkha na? Chwrap sajak. Chwrap sajak na? Hinkhe tini ni jorao to 10 no se tongrwknai. 6 to out wng thango nai. Hinkhe norok katham ni bisingo khoroksa swk tabuk chokhlai kha, hinkhe norok bomo hai feeling no? Obviously, sad. Sad. Kisa sad nangnai, hai phano chwng mane borok teibo kuchugo kathung ni wish khai rwmani. Hambai. Tongrwk bai nai. Hinkhe bomo hai preparation nawi phaikha? Preparation to ani phaising twi to kaham kheno ang rwnai hinwi uansugwi phaio. Bo rwchapmung rok rwchapkha tini khe? Chini bising twi hwnkhe chwng kaisa choose khaima hwnkhe Gatilam Siya hwnma kaisa. Hwnkhe borok sir chwng rwma hwnkhe Khatang Sukano Nukya hwnmani abo. Oh, mane abo borok kaisa rwo norokni bisingo je muchungmani amo kaisa select khaimano hai se na? Amtwi. Oh. Hwnkhe bomo hai uansugwi tong tini ni result? Nini sak sak bahai uansuk? Abo to sir madam song si sinai, abo le ang siliya. Nini haiphano ang kaham kheno perform khainai hinwi tongo, borok se chwngno narwknai narwkya ba. Abo to. Hwnkhe thangnai o je 60 no je karwkmani, 40 ni bisingo. A je kwplai wngmani ulo nini ma babu song eba khe ba nini jati rok bomo hai borok kok thaisa swk phano da saphaikha ba hambai rok da rwphaikha nono? Rwphaikha. Onek no borok bo chajakha. Tamni hwnkhe chini buma bupha song bo chwngno onek twi dulma ba borok bo tamni sanai borok chajak sukha ta hambai rwbai ang tongkha ta amtwi ta. Bo para singkha bo nini? Ani para hwnkhe Mandai Baladum para o. Baladum para o na?